Bo ja tu słyszał ludzi, co wychodzili stąd i po niemiecku gadali, to byli goście z Niemiec albo stąd, a pochodzi stąd, choć nie wiadomo, tak na zicher, Wincenty z Kielczy. Hochbergowie, Szafgoczowie, Donnersmarkowie, Tille-Winklerowie, Hohenlohe, Ruth Hohenlohe i Inksi. No i Kaiser Wilhelm II Hohenzollern. No a tutaj myśliwski zomeczek. No i kajaki, kajakowe spływy. Osterried. Godową to coś? Na 2 szybach szkolnego budynku miała objawić się Matka Bosko ze dzieciątkiem. Witam was, Rostomili. Dzisiaj proszę was do gminy Zawadzki. A wy abonirujcie mój kanał, knefel, subskrybuj dzwoneczek, bo genau w piątek o 6 wieczór co tydzień nowe tajliki. Jeżeli też na Facebooku, Instagramie, proszę was do moich geszeftów, linki w opisie kanału i w opisie filmu. Jadymy. Zawadzkie to we sztandardzie śląskiej gotki, a we miejscowym dialekcie zołwackie. Tak gadają ludzie, co tam kwaterują. Po polsku zawadzkie, po niemiecku zawadzki. A za czasów narodowego socjalizmu Andreashitte to miasto i miejsko-wiejsko-gmina we Strzeleckim Krysie, w opolskim województwie. W całej gminie kwateruje kole 11 tysięcy personów, a w samym Zołwackiem 6358 personów. Stan na rok 2024. Zołwackie powstało pod koniec XIX stulecia jako robotniczo kolonio. Kole huty, kero założyli w roku 1836. Miano osady pochodził od miana dyrektora dóbr grofa Andreasa Renarda, pana tych ziem, Franza von Zawadzkiego. Wcześniej ten plac mianowali Moczydoły. W roku 1880 powstało Stare Zołwackie, a w 1888 Żydownia, mianowana też Palestyną. Osada ufundowano od wrocławskiego Żyda Izraela Pinczowera. Miejscowości połączyli administracyjnie w roku 1897. Miejski zakon osada dostała w roku 1962. Do gminy okrom Zołwackiego przynależą też Kielcza, po niemiecku Kelcz, a od roku 1936 Kailerswalde i Żandowice, po polsku Rzędowice, a po niemiecku Zandowic. We wszechobecnym cenzusie z roku 2021 we gminie Zawadzkie śląsko narodowość deklarowało 16,43% personów, a niemiecko 5,78%. Niektórzy deklarowali 2 narodowości. W Abstimmung z 20 marca roku 1921 we wszystkich dorfach dzisiejszej gminy Zawadzkie, no tak richtig we Kielczy i we Żandowicach, wygrała polską opcję. No we Zołwackim też, no ale to jest miasto, choć wtedy nie było to miasto. We Zołwackim 59,8% welowało Polskę. Mimo to place te zostały w Reichu w ramach nowej prowincji Oberschlesien, co nastała we większości na placach dawnego Regierungsbezirk Oppeln. Place te leżą 60 km na północ od Katowic, a od Opolo je 45 km na wschód. A nasza rajza napoczynamy genau we mieście Zawadzki. A tutaj we gminie kwateruje Kamil Żyłka ze Stowarzyszenia Opowiadamy. Stowarzyszenie Opowiadamy, po polsku tak się to mianuje. Szefuje temu Mateusz Pawełczyk, a ja z nimi majstrował Rostomajte łone, między innymi teledysk Raciborski Zuchthaus, Terowski też majstrują jakiś teledysk. Nie mógł się dzisiaj trafić, szkoda. A ostatnio byliśmy we Gąsierowicach, we gminie Jemelnica, kuknijcie sobie do tego filmu, i kwateruje tam Mateusz Strozyk, też ze tej ferajny Stowarzyszenie Opowiadamy. Ja o tym zapomniał, kaś mi to wyleciało, że nie wiedział, wyboczcie, a on genau tam kwateruje, no i fajniście
sprawio o swojej dziedzinie. Fajnictwo ta dziedzina, tam są gęsi i stowarzyszenie Opowiadamy kręciło tam o tych gęsiach te filmy. Tam kręcili też film Suchy Utopek, no te klimatyczne zmiany, to co widzimy. Słuchajcie, dzisiaj 18 stopni, mamy zaczątek lipnia, 5 lipnia, a niedawno jeszcze tydzień do zadku, genau, było 38 stopni we niedziela. Teraz mamy 18. To je 2 razy mniej. No to nie ma normalne. Suchy Utopek. Komiks i film Piekno Rajza też były realizowane we Gąsierowicach. Toż poprawią się, wyboczcie, co wtedy, żech tego nie powiedział. No, wszystko nie poradza spamiętać, bo naprawdę wiele się dzieje we tych śląskich ferajnach, we tych wszystkich śląskich łonach. My durś, cosik robimy i działamy. No a dzisiaj Zawadzki. Jadymy. Huta, kejby nie ona, nie byłoby miasta. Powstała w roku 1836. Tam we oddali majaczy. No i 96-metrowy komin od głównej kotłowni z okresu I światowej wojny. A my są przy hutniczych rybnikach. I we parku, co powstał na tych hutniczych rybnikach, na tym hutniczym rybniku w roku 2012. Mianują to popularnie tutaj znikające wyspy. Czemu? No bo we projekcie zaplanowali budowę jednej wyspy i remont drugiej, ale ta druga nigdy nie istniała. No i są tu mosty, je tu lauba, idzie tam pograć we szachy, tam mamy szpilplac. No i naprawdę tutaj ludzie się trafiają, fajnisty plac to je. No, a kole mnie zidlungi i takie moderne powstałe po II światowej wojnie, socmodernizm, idzie powiedzieć za mną, no a dali fabiloki z okresu międzywojennego, albo też i wcześniej. To wszystko powstało z kuli tej huty. Oto ten komin, a huta już nie funguje. W 2024 roku zakończyła działalność. Zawadzki Werk, tak na zaczątku się mianowała, od 1941 roku Andreas Hytte. Huta Andrzeja, bez to mamy tutaj ulica Andrzeja. Tutaj mamy Bahnhof, budynek z XIX stulecia, budynek poczty. Ten komin, on towarzyszy nam od zaczątku, Lidl, no to już jest moderne. No i plac hutnika ze łopolską kroszonką, no tak jest szajpnięty, choć tak richtig, to jest śląsko kroszonka, to jest Górny Śląsk, to nie ma żadna opolszczyzna, nie ma czegoś takiego historycznie, to jest polskie propagandowe miano w roku 1945. No i historia hutnictwa we okolicy, nad Małą Panwią, bo tutaj były najsłynniejsze huty, już Walenty Roździeński we swoim dziele Oficina Ferraria w roku 1612 pisał o hutach, no genau nie stąd, bo tej huty jeszcze nie było, no ale we okolicach Małej Panwi, już byli kiedyś we Kaletach z Rajmundem, pozdrowiam i go dalimy, co tam ta industria na Śląsku tak richtig powstała, we tych placach. No i mamy maszyny hutnicze, to co tutaj widzicie, no i te tabulki, raz, 2, 3, 4, 5, 6, co gadają o tej historii, naprawdę werci się je poczytać. Sumy z drugiej strony huty, a tutaj mamy neoromański, skromny, mały, rzymskokatolicki kościół pod wezwaniem Świętej Familii, budowany w latach 1895-98. Drugi rzymskokatolicki kościół tutaj też mamy, no ale jest moderny, nie będziemy na ten temat gadać. Mamy jeszcze trzeci kościół, o nim za chwilę. Przynależał on do farności we Kielczy pierwej, jeszcze tam będziemy. Dopiero od 1918 roku jest to osobno farność. Drugi stary kościół, też neoromański, ze kamienia zbudowany, taki zwiedowny, to Wanielicko-Augsburski kościół. Powstał on w roku 1894. W roku 1929 we kruchcie kościoła
Przyłączyli tako tabula kuzocy 19 poległych we I światowej wojnie. No niestety jest on zawrzyty, jak większość wanilijskich kościołów poza nabożeństwami. Ja już apelował na ten temat bo to nie roz, co by wanilijskie kościoły też były odewrzone. No większość katolickich jest odewrzonych. Nawet nie idzie tam wleźć, to wszystko jest zawrzyte, brama. Czemu? No tu loto pies. Kościół przynależy do farności we Wielkich Lasowicach. Farosz Pieron się mianuje do obsługi pora kościołów, między innymi tutaj, no Klara wyszła, fajniście. Jako jeszcze historię tego kościoła, po II światowej wojnie przyjęły go katoliki. Dopiero w roku 1955 waniliki go odzyskały, no i tak je do dzisiaj. Nabożeństwa nie są tu co niedziela, wanilików je mało i no roz miesiącu we czwarto niedziela miesiąca, dzisiaj 5 lipnia, wy to będziecie widzieć, nie wiem, koniec lipnia albo początek sierpnia, 26 lipnia je najbliższe nabożeństwa, albo będzie, albo już było, kiedy to oglądacie. Toż jeśli ktoś chce, jeśli ktoś jest wanilikiem stąd, no to musi indziej jechać. Ostatnio niedziela miesiąca o godzinie, ostatnio albo czwarto, bo we czerwcu była to przedostatnio, o godzinie 3 po południu. Jeszcze jedno. W roku 2019 Kościół dostał miano Martina i Katariny Luther. Na cmentarzu mamy grab od polskich powstańców. 5 z nich, co polegli we walkach pod Annabergiem. Ostatnio, niedawno był film o Annabergu, o Leźnicy i tam genau godą, co to tak richtig było, co to były polskie powstania na Górnej Śląska, bo wojna polsko-niemiecka, albo polsko-ekstraoperacyjo-militarno na Górnym Śląsku, albo też śląsko-domowo wojna, a nie żadne śląskie powstania. Oni się o Śląsk nie bili, ino o Polska, ci ze polskiej strony. No a ci ze niemieckiej bronili Heimatu. To tak pokrótce. Kuknijcie sobie do tych filmów, a tutaj tabula, co godą o tych trafieniach. Co my w lesie, jechali my tutaj pora kilometrów, to już jest Stadtteila zawadzkiego Kunten po niemiecku. No i polowali tutaj zacni ze arystokratycznych górnośląskich rodów. Hochbergowie, Szafgoczowie, Donesmarkowie, Tillewinklerowie, Ród Hohenlohe i Inksi. No i Kaiser Wilhelm II Hohenzollern. No a tutaj myśliwski zomeczek. Jagdschloss Malepartus z roku 1856. Postawiony od grofa Andreasa Renarda. Do roku 1880 było to nadleśnictwo. Potem nabył to fürst Christian Ernst zu Stolberg Wernigerode. W roku 1910 ten zomeczek nabyło grof Franz Hubert von Tillewinkler. Ten ze Moschen. Znacie go. Polecam wam film ze Moschen, ze Mosznej. I ten główny, no i ten też drugi. My tam 2 razy byli za kamerą. Kajżech robił film o gminie Szczeleczki, Klein Strelitz. No i tak było do roku 1945, potem nacjonalizacjo, no i zaś nadleśnictwo. W roku 1953 przejmują to klasztorne siostry Notre Dame. I ołaził we Brynowie do tego zgromadzenia sióstr Notre Dame. No i one tutaj były do roku 1976. Nie skorzej przejęły to szkolne bracia. No i do dzisiaj tutaj są, funguje tutaj Hilfheim, oni to kludzą. Dobudowali do tego zomeczku takie socmoderne budynki. Kaj dzisiaj tak richtig ten Hilfheim je, no nie fajnie to wygląda, no ale na szczęście je to tak
z boku. Żandowice to już dziedzina, nie miasto. Pierwsze wzmianki to rok 1300, no ale powstała prawdopodobnie wcześniej. Mamy tutaj dwa młyny. Jeden ponoć do Teroski funguje. To jest ten młyn Tile. Wspomniany we XVIII stuleciu jako ziętek, choć istniał już wcześniej. A to mało panew. No i kajaki, kajakowe spływy. Nie ino tutaj na Górnym Śląsku takie rzeczy są. Pokazował, że wam już nie roz. Osterried. Godo wam to coś? Jeśli ktoś filuje mój kanał, ogląda moje filmy, no to wie. We Łostropie, we Sztatajli Gliwic my pokazowali we Tajliku to wszystko, czyli konne procesje. I tutaj we Żandowicach też są. To jest zacno tradycjo na Górnym Śląsku. Tu po drugiej stronie też jest tabula i po polsku i po niemiecku szajbunki. No i tutaj mamy szajbnięte, co i tutaj we Żandowicach, no ale też we Pietrowicach, jak my byli, w Bynkowicach. Niedawno kuknijcie sobie, jeśli ktoś jeszcze nie widział tych tajlików. No i we Ostropie, i we Żernicy, we Wielkanocny Pędziałek są takie procesje. A we niektórych miejscowościach, dziedzinach, we niedziela je Osterried. We porunostu dziedzinach na Górnym Śląsku, we Opolskim i Śląskim województwie kultywują ta tradycję. Jako je etymologio tego, no tu naukowcy, historycy się spierają. Jedni gadają, co to ze pogańskich czasów jeszcze się wywodzi. Inksi gadają, co we średniowieczu to było. Nie wiemy. Na zicher przed reformacją, czyli przed XVI stuleciem już to było. Jedni gadają, co we XIII stuleciu niemieckie osadniki to przyniosły. We XVIII-XIX stuleciu te procesje były też w Radlinie, Wodzisławiu, tedy Weloslau i Rozbarku, czyli Rosberg, Rosenberg. Tedy to była osobno dziedzina, dzisiaj Stadtteila Bytomia. Kuknijcie sobie do tego tajliku o Bytomiu. No, potem we XX stuleciu zaczęło to zanikać. Między innymi z kuli wojen. I konie były potrzebne na wojny. I hopy były potrzebne na wojny. No i też z kuli ograniczeń reskirunku. No ale dzisiaj ta tradycja odżywo. I myślę, że coraz więcej dziedzin do tego chce wracać. Nie wiem co. Ja, no jeśli się nie mylę, to reaktywowali to Beispiel we Żernicy. Wybierzcie się na takie coś, kuknijcie sobie do tego tajliku we Ostropie, jeśli ktoś jeszcze czegoś takiego nie widział. Richtig, śląsko, tradycjo, co jest związane z niemieckim osadnictwem. Tutaj we Żandowicach, wtedy we Zandowic też fungowała huta. W latach 1752-1906. No i to jest budynek dyrekcji huty, tak mnie się zdobo, niby na krojcungu Wojska Polskiego i Stawowej z połowy XIX stulecia. We pierwszej połowie XIX stulecia był to główny ośrodek hutnictwa. A we roku 1885 tutaj w Żandowicach kwaterowało prawie 3,5 tysiąca personów. Niewiele mniej od pobliskich wielkich strzelec. No myślę, co Teroski na zicher nie sprawdzał, że na zicher jest tu mniej personów. Poszczelujecie se to 3,5 tysiąca personów tutaj w Żandowicach, w takiej no, dzisiaj małej dziedzinie. No ja, huta, ona dawała robota, tutaj ludzie żyli i robili. Kościół Matki Boskiej Bolesnej. Pierwej ludzie stąd przynależeli do farności świętego Jakuba we Jemelnicy. Ostatnio my tam byli, kuknijcie se, jeśli żeście jeszcze nie widzieli. No ale tam mieli 11,5 kilometra.
trudno, ciężko, niebezpieczno, droga bez las. No i z kuli tego łazili do pobliskiej Kielczy, pora kilometrów stąd. No jeszcze dzisiaj tam będziemy. No i między Łopatem ze Jemylnice a Farożem ze Kielczy wybuchła haja. O co się rozchodziło? No, jak nie wiadomo, o co się rozchodzi, no to się rozchodziło o pieniądze. Powinowato kolekta. To była taka kolekta, którą co miesiąc wierni płacili na farność. No i nie łazili tam, no to płacili we Kielczy. No i cystersy ze Jemylnice były stratne, a wtedy mieli ciężko finansowo sytuację. To bodaj było we XVII stuleciu, kiedy Faroż ze Łopatem się hajali i Faroż ze Kielczy został skazany na 8 dni karceru. Poszczelujecie se to. Takie były czasy. No i sytuacja się pomieniła dopiero w roku 1831, kiedy wrocławski biskup tu Żandowice przykuplował do farności we Kielczy. No ale tak, tak było, zanim tutaj powstała osobno farność, ale w roku 1872 mamy Kulturkampf i Faroż ze Kielczy wspierał ten Kulturkampf, no a ludziom stąd się to nie podoba. No i z kuli tego łażą do inkszych kościołów, do Świbio, do inkszych okolicznych i między innymi też do Jemylnice. Tam kiedyś nie chcieli łazić, a oficjalnie przynależeli, no to teraz z kuli polityki jedni tam łazili. Sytuacja opomieniła się w roku 1885, kiedy postawili sala do rzekania. Tam ją mamy. Chcieli tutaj postawić kościół, jednakoż pruski kierunek się nie zgodził i w 1886 ukończyli dryny to. No i dali było to jednakoż zależne od Kielczy. Duszpasterzował tu potem na zaczątku XX stulecia Józef Czempiel, męczennik Dachau, w roku 1942 zginął. No, on był za kapelonka we Kielczy, a potem był tu za pierwszego faroża we Żandowicach, bo on przyczynił się do usamodzielnienia tej jednostki, no i założenia tutaj farności, tak richtig od roku 1919. Potem ludzie chcieli zbudować nowy kościół, no bo ten mały, ta sala do rzekania była za mało, no i udało to się dopiero po II światowej wojnie we ciężkich stalinowskich czasach. To, co że godą nie roz, trefią kościoły, co budowali za ciężkich stalinowskich czasów, to już nie było aż tak źle, jak widać. Lata 1949-1950 ten kościół powstał. We poniedziałek, 25 lipnia roku 1904 na 2 szybach szkolnego budynku miała objawić się Matka Bosko ze dzieciątkiem. No tak tu ludzie zeznali i tak szrajbli we farnych kronikach. No i z kuli tego w roku 1907 podczas punci do Częstochowy zakupili kopia obrazu Czarnej Madony, Matki Boskiej Częstochowskiej, Jasnogórskiej. No i on je w tym starym kościele. No i z kuli tego dzisiaj jest to maryjne sanktuarium. No i przy tym starym kościele mamy dynkmal ku zocy poległych we I i II światowej wojnie. Mamy jeszcze tutaj taki szrajbunek internowani w roku 1945, którym nie było dane wrócić ze sowieckiej Rusyi. No to jest ten element górnośląskiej tragedii. No i pamiętamy o tych, których miana nie ustalili. 5, co tu mamy dali? 5 nieznanych soldatów niemieckich i 1 Francuz. Wiemy co we II światowej wojnie, no we I też,
Francuzery i Niemcy były przeciw sia. Jak tu się ten Francuz znot, no to jest fest zwiedowne. Myślę, co ludzie stąd mogą wiedzieć, szczególnie ci starsi. Zabici w roku 1945 od Rusów we Zandowicach. No i szajbunki po polsku i po niemiecku. Zoca poległym we wojnach. Kielcza to ostatnia dziedzina na naszej dzisiejszej sztrece. Dziedzina założyli na przełomie XIII i XIV stulecia. A pochodzi stąd, choć nie wiadomo tak na zicher, Wincenty z Kielczy. Narodził się on koło roku 1200 i albo pochodził z rodu Łodrowążów, tego słynnego śląskiego rodu, co siedziba miał genau tukej, albo był z tym rodem związany. Z tego rodu najsłynniejszą personą był chyba święty Jacek Łodrowąż, też żył we XIII stuleciu, Dominikon we Krakowie umrzył, on chyba tam umrzył, nie wiem, na zicher jest tam pochowany, nie rozrzekł był przy jego grabie. On we Kamieniu się narodził, tam jest związany z tym, był żech tam, kręcił żech. No i Wincenty z Kielczy, autor hymnu Gaude Mater Polonia. Umrzył we Krakowie w roku 1260. Też wstąpił do zakonu dominikanów, czyli do zakonu kaznodziejskiego, no ale przodziej był krakowskim kanonikiem. I tutaj trwa spór, eli on pochodził stąd, albo ze Kielc, we Małopolsce, we dzisiejszym świętokrzyskim województwie, we sandomierskiej ziemi, we historycznej Małopolsce. I staro historiografio godo, co jednakoż on był ze Kielc i pochodził ze małopolskiej linii Łodrowążów, albo był związany ze tym rodem. Potem historyki niektóre twierdzą, co ze Kielczy, stąd, no ale jednakoż dzisiaj przychylają się ku temu, co nie był stąd, no ale ze Kielc. No ale też na zicher nie możemy powiedzieć, no a kiedy idzie to turystycznie wykorzystać, no to mamy tutaj Wincentego z Kielczy we dominikańskim habicie. No i co tutaj mamy? Hymn Gaude Mater Polonia, historia Wincentego. Klikamy. Godo coś tu? Nic nie godo. Hymn. Też nic nie gro. Nie funguje to. Zepsute to jest. Kościół pod nazwaniem świętego Bartłomieja, a koło niego zwiedowny Kirchhof ze szczelami krzyżowej cesty naokoło. Farność tutaj wspominana była po raz pierwszy w roku 1376, a zanim stanął dzisiejszy kościół, były tu minimum 3 kościoły, jeden murowany, 2 drzewiane. Ten kościół, co widzicie za mną, budowali w latach 1777-79 w nieskoro barokowym sznicie przy wsparciu kolony. I co jest zwiedowne tutaj, ksiądz Paweł Michna przeszł w roku 1877 na starokatolicyzm. Godali my, o co się rozchodziło we starokatolicyzmie, nie zaakceptowali uchwał Soboru Watykańskiego I. Rozchodziło się przede wszystkim o jedno, o prymat papieża i o to, co papież ma być nieomylny we sprawach wiary i moralności. No i część biskupów tego nie zaakceptowało, powstał nurt starokatolicki, czyli katolicki, co odciepował postanowienia tegoż soboru. No i ten ksiądz Michna zwołał tutaj pierwszy sobór rządowych księży, ale ino 5 przybyło tutaj. Potem popełnił samobójstwo. Przyszedł ksiądz Ignacy Talaczyński, też starokatolik, no ale już rok nie skorzej, nie wiem, mieli go wyciepli, jak to się stało. W każdym razie przyszedł ksiądz Wajda, rzymski katolik. No, podczas tego krótkiego czasu, tutaj
była ta Griffith farność starokatolicko, no to ludzie chodzili między innymi do kościoła we Wielowsi. Też my robili tam tajlik, kuknijcie se do niego. Ta wieża jest wolno stojąco i dobudowali ją dopiero w roku 1832. Eli je ona nieskoro barokowo, no ma takie cechy, bych powiedział, no ale te wykończenie, ten hauer, no już nie do końca. Staro drzewiano chałupa z roku 1832, pierwej był tutaj Krankenhaus, od roku 1983 Muzeum Łopolskiej Wsie to przejęło, no i chyba od roku 2002 się tutaj trafił między innymi DFK i był tutaj tref i krudził go dzisiaj Kamil Żyłka, o którym żech na zaczątku godą tak się przydarzyło, co na koniec my się genau z nim trafili, o czym żeście tu sprawiali. Aha, jeszcze zanim to fajnisty naprawdę Maibaum ze górnośląską faną prowinc Oberschlesien. Wiele Maibaumów żech widział, no ale ten naprawdę jest richtig piękny. Co żeście tu gadali? Dzisiaj my mieli Sommertreffen mniejszości niemieckiej tutaj organizowany przez DFK Kielcza, a mnie tu zaprosili, żeby trochę porozprawiał o historii i dzisiaj my gadali o dość ciężkich tematach, a mianowicie o I wojnie światowej. O tym, jak kanc ludzi tu stąd ze Kielczy, z Zawadzkiego, Żandowic, ale też z innych części Górnego Śląska, z Zawadzkiego. Genau. Ja. Właśnie na frontach walczoło. Tak po śląsku jak się go do Zawadzki, a tak jak z niemieckiego, albo tak jak po polsku Zawadzkie. Zołwackie zazwyczaj u nas, tak? Zołwackie. Zołwackie, No, ja godał Zawadzki od, bo myślałeś, że od tego hopa, co to założył. Ja, bo to tak było, natomiast u nas tak się to Zołwackie, Żandowice, Kielcza, tak to gołdomy tutaj. No a my dzisiaj sobie właśnie rozprawiali o tym, jak to wyglądało, też żech pokazywał, jak można też szukać informacji o swoich przodkach, którzy walczyli na I wojnie światowej. Także, a przy okazji mieliśmy też taką możliwość sobie trochę pogołdać, porozprawiać o różnych sprawach, więc takie trefy są naprawdę fajne. I młodzi byli, i starsi, także każdy się od kogoś umiał czegoś nauczyć. Ja tam czytał, co Bajtle powiedziały coś po śląsku, jakiś wierszyk, albo widz, albo zaśpiewali, no to mogli dostać jakąś nagrodę i co, jakieś bajtle tam były i coś go dali po śląsku? Ja, był jeden odważny, zagrał nam na organkach kilka utworów, między innymi hymn górnośląski. I powiedział też fajny wierszyk. To było po śląsku albo po niemiecku? Nie? Zagrane to ciężko powiedzieć po jakiemu. No, ale tam było, że po śląsku albo po niemiecku, nie? Więc zagrane było i był też wierszyk po niemiecku. Także... Dobra, rozumiem. Bo ja tu słyszał ludzi, co wychodzili stąd i po niemiecku gadali, to byli goście z Niemiec albo stąd? Ja też my mieli dzisiaj gościa z Niemiec, którego rodzina stąd pochodzi. Jakiś czas temu pomogą właśnie znaleźć tutaj jakieś informacje na temat tej rodziny. No i dzisiaj się tak udało, że pan Michel też przyjechał tutaj odwiedzić właśnie Zołwackie, odwiedzić te miejsca związane z swoją rodziną i to tak przy okazji mógł z nami uczestniczyć w spotkaniu, trochę też porozmawiać o tej historii, trochę też się ubogacić. My się też ubogacili tym, także to zawsze jest takie we dwie strony idzie. O, pięknie, dziękuję. Fajnie, co my się trafili. Super. Mało dziedzina, no ale naprawdę jest tutaj fest wiela roztomajtych, pięknych, zwiadownych, łonych. Ja dziwom na Staro Chałupa, po mojej lewej stronie kościół, po mojej prawej cmentarz. O wszystkim, co tu je, wam nie powiem, no ale jeszcze o jednym na koniec, grodzisko ze 13 stulecia tutaj było. No i tyle na dzisiaj. Proszę was, przyjeżdżajcie tutaj. Ciekawe place, zjadowne inaczej. Jedni gadają, co wymyślą śląskie słowa, co to jest wiedowne, no to jest śląskie słowo, ciekawe inaczej, to jest ze czeskiego. Widzimy się za tydzień, zaś ze jakiejś tajle Górnego Śląska, Pyrsk.